Tshiab. Hnub no ces peb xa qhiav los rau niam pog lawm na, niam pog Nkaj Neeb thiab phauj Tooj Zeb los. Cov no yog phauj Tooj Zeb, yog Tooj Zeb nkawd cov vauv na. Tus saum tsheb yog Ntxawm Lug, Ntxawm Xaiv Tsu. Dab laug twg na? Dab laug Swm Yeej los? Ob niag nyuam los Kab Lia ob niag los? Ho tus ntawd yog Ntxawm Nyiaj Yeeb nkawd tus nyuam tub me tsaib no yog. Koj yog niam nkawd ntav qhia yog. Kuv li lawm ib hnab tsum tsum koj ib nta nkawd cov ntsoog xaiv me ais pov tseg ces coj na. Yog nyiaj ces kom muaj ib nta mas. Hnab ntav hnab koj tsis nyiam ntav hnab thiab. Twb sau npe saud. Tus ev qhiav no yog leej twg? Os, Ntxawm Xaiv Tsu tus dab laug los? Tuaj pab nej ev qhiav yog? Os, cov qhiav no hnyav dhau, yeej yog coob mas thiaj khawb laib thiab thiaj ua laib. Ua qhiav los tseem twb tsis muaj neeg pab yuav thiab. Ntshe dab laug tseem rov ua teb dua ho. Tab tus me nyuam me es no los pauj yeem thiab na. No xa qhiav rau nkawd na. Hais leej twg lawm? Nej ntsuav txawj tham thiab. Pab hais rau niam dab laug na, pab hais rau niam dab laug tias, pab hais tias niam tais pab ua, hais rau niam dab laug mas. Hais lus na, hais lus na, hais lus na, hais lus no, no. Kab Lis tus nyuam ntxhais na. Koj puas hais lus rau niam tais Huab? Niam tais Huab, niam tais Huab, koj tus nyuam zoov thiab A Mees lawv muaj muaj nyob hoom muaj muaj tsheb thiab. Nim no muaj muaj thais no ntau es muaj ib co los rau kuv no. Koj puas hais os? Tus pem no yog Ntxawm Lug tus na. Kab Lis ob tug, Kab Lis tus thiab Ntxawm Lug tus. Ib leeg no ib yav kab tsib. Ib tug me mawv mawv puv puv na. Nws cov ntxhais cov vauv sawv daws tuaj khawb qhiav, tseem muab qhiav coj los tso qhov no na. Yog tias lawv tsis pub dam ces kom lawv hiab pob tawb tuaj no na. Kuv tsis ntim kiag hnab tsaj tsaws tsuag tsuag no xwb. Yuav ua cas npo tau pa na, tej niag qhiav na, tej niag khoom dam na. Tseem khawb tau ib pawg no na, tseem tau phub qhab tuaj yuav. Tso ib thiaum nram no tso sawv ntsuj, muab tso rau es muab tsa sawv ntsuj rau, muab tsa sawv ntsuj rau es kom thiaj zoo vov. Ces tseem rov qab mus khawb ua yog lawv yuav tsheej na. Hu rov qab tim tau tsis laij lawm tab sis ib chim mam rov hu dua mas. Lawv yeej thauj qhiav tas li ntshe lawv mus rau qhov tsis muaj xam nyas lawm. Tias es niam lwj ib mwm no 50 phav puas yog na? Muab tsa sawv ntsuj thiaj tsis nphau. Koj tua plav lus no. Koj tua plav lus liab na. Hauv dub no muaj ceem kawg thiab. Nej pom nkawd cov los yog cov tawv ntawd na? Laj tawv a. Cov tawv ntawd mob pob tsaig. Nkawd dam tau ib co los ntawd ib tes ib yam naj laj tawv a. Kuv muab kuv pob tsaig kuv noj laib. Peb tsis ua kiag cov teb yeeb thaum ub. Es ntawd wb lub tsev wb nyob kiag ntawd niam Tooj Zeb peb cov qhiav, peb cov teb zaub ne. Tsis, koj tsis pom muab cov niag thaum koj ntxuav no yom, koj thaij koj ntxuav na, nib thiab Tuam nkawd tseem me me, Tuam noj qhov muag ntxi pliv ho, nib tseem nqa ib hnab noj qhob noom, Tuam nws luag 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 luag, Tuam nws tias niam, thaum ntawd kuv nim le mus noj ntag no. Kuv tias, neb yeej tsis tuaj nyob los neb. Mus ua qhov teb qos phab nrad no tsis muaj tso qhiav thiab yog mus ua qhov. Es neb mus ua teb qos qhov twg? Thoj Vias thiab. Xauj ib daim teb qos 7 lab. Koj twb mus xauj laib lawm, twb luag los tsis tau na. 7 lab 1 hais taj los? Los rau nej sawv daws. Peb muaj peb thiab sis mas nkawd ua tsis tas ces ua ces peb lam nrog nkawd ua ib qho me. Lwm xyoo mas yog tias khiav yeej zoo no ces ntshe kuv ua khiav tau no neb ua qos thiab. Yuav tuaj kom nrhiav teb tuaj nrog ua qos no kuv tias seb puas tuaj xwb, tuaj tshuav ib qho quav nplej seb puas tuaj xwb. Kuv nrog dab laug tham seb cas kuv mam hu koj ntsiag to. Es quav nplej es koj li los? Es li cas na? Txawm twb tsis paub es peb xauj qhov ntawd 7 lab los tshuav ib qho quav nplej ntawm peb ntug tias lawv tsuas xauj ne peb tau peb, peb tsis thab na ces nej ces nws hais tias kuv mus tuaj tias kuv tau khwb qhiav ne ces. Es puas muaj kav qos la? Neb puas muaj kav qos mas? Kav qos peb txaus me xwb as. Me ntsuj me ntsis thiab kav qos xwb mas yog txog thaum yog ua kiag ntawd los lawv muab hlawv hlawv pov tseg tag os tab sis mas yog ho tsis txaus los sib xauj tsuag tsuag nrhiav tsuag tsuag kom tuaj sib. Txiav kav qos rau kuv tib si na. Ces yog koj tuaj yog kuv txiav rau koj si mas. Kuv nrog koj tham seb yog mas teb koj ntsiav. Yog yuav cas. Txog tod wb tuaj txiav txog tod ces ntsia nroo hauv lawv tej pom muaj peb plaub tug neeg ncig ncig tim lawv tej kuv tias tiv nyab kuv khaub qhia ntag. Kuv hu na ces tam sim no los tuaj zog txiav kav qos, txiav txiav tim thab xaij no na, es txiav ntawm no cog ntawm no. Los cas me cov no nram koj teb tias ntshe koj tuaj tid os, yog leej twg os? Ntshe neeg tuaj nruab noj nruab haus. Muab cov koj ntim seb ib pliag nkawd puas ev mus pub npua tom tsev. Tab tom tais ntawv, tais ntawv dab Nkaj Neeb yog tus no. Tab tom txiav ntawv hnub no yuav pauj yeem, yog fiv ib qho yeem ntawm teb no pauj yeem. Dab laug nkawd mas nkawd tseem ib leeg nkawd mam tuaj, yuav tuaj mus yuav npias nkawd, nkawd tsis tuaj. Tuaj ib leeg Yaj Pov nkawd puas tuaj xwb. Tseem ua, yog tus no tus tau yog tus poj niam ces ua Koj hu mus kiag ces koj tias wb ces txiv laus txiv hluas ces sib nco no ces kuv mus ces koj tsis tuaj ces neb thauj tuaj tiag. Ces thauj ncaj qha thauj tim teb na tsis ua tsi os. Pais, yus yog txiv laus txiv mos, txiv laus txiv mos yus hais lawv thiaj tuaj, yus tsis hais lawv cas tuaj. Lub nyuag teb chaws Phuam Nas no ces tshuaj lawm ces Koj hu mos, koj hu mos tuaj kawg. Hnub no ces mus na ces tsis muaj caij nyoog nyob ntev lawm ntag no mas tuaj xwb xwb na. Yeej hais tsis dag nej os. Saib yus thaiv tob tuaj nyob teb chaws no yus thaiv tob haus cawv tab sis mas hnub peb mus tham ces Txooj Vwm Lis kua muag foob dawb. Tus ntub kuv ces ntub kawg tab sis tus tshua kuv tseem tshua me me. Ua li ntawd ho tus tsis nco tsis nco tus nco kuj nco kawg os. Tus txiav txiav ntawd no yog dab Nkaj Neeb tus no. Txiav cov ntshua ntawd tab tom txiav yuav pauj yeem. Mus los ces thiab nej ua tau ces txog ces Kav tsij tseev na, neb lawm thiab tus twg tseev na. Ib pliag peb mus pab neb hlais mas. Ib kuv tus laus no mas mus nrog nej hlais na, nej ev. Hnub no hnub tuaj noj nqaij lawm, tsis yog tuaj hlais nyuj nyuj lawm. Vim koj twg twg tus? Koj meb hu cas? Ha? Los tus no yog twg tus? Ntxoov Lwm tus los? Cas ho zoo ib yam koj thiab los? Tab tom nqa xyab nqa ntawv tuaj rau pem no, ua lub txaj pem no tab tom yuav pauj. Tus tshis tus tom no na, tus tshis. No yog lawv lub zos Phuam Nas na. Lawv lub zos Phuam Nas no ces yog nais npab ces yog nram no. Hnub no xa dab laug pawg qhiav no yog thauj puag nram peb teb no los na. Kuv thauj puag nrad los, tshib thauj nrad los xa yawg pawg qhiav no los thiab, yog los pauj yeem thiab ces los koom yawg qhov no ib pliag mam rov qab mus tsev. Npuav koj tus yeeb nkab thiab mam ua viab thiaj muaj phim mas. Npuav koj tus yeeb nkab thiab mam ua thiaj muaj phim os. Tiag tiag os. Hmoov xyab poob koj los cas? Yog caj pas twb qhuav tsis nrov. Pem ntuj, yog koj niag ntuj txiv, pem teb yog teb niam pem ntej koj pem teb yog zaj laug. 30 hnub nram ntej ub na, kab mob kab nkeeg, kev mob kab nkeeg, nce ntug ncig ncig teb, khaub thuas ncig ntug ncig teb os, nim no muaj npaum nplooj muam tsuag os, mas kuv tau xyeev txog nej tim tswv teb chaws pem ntuj os, yog koj niag xob txwj os, koj nres ntuj os, pem teb koj yog zaj laug koj nres chaw. Mas kuv cov poj tub se me tub me nyuam nyob qab roob rau roob, qab hav rau hav, hauv hav os, nyob kaum dej dhau kaum hav na, mas kuv tau fiv txog koj niag tim tswv teb chaws pem ntuj, yog koj yog koj tub, pem teb koj yog zaj laug. Mas tau fiv txog nej no 100 lub yaj kaum ceeb khaum, ib tug txiv laug yaj peb ntxees kub peb ntxees kaus. Yog koj pov koj puag tau os, dhau caij dhau nyoog khaub thuas ncig ntuj dhau kuv ib tse cuaj tsib kaum rau leej cuaj tsib kaum rau tus kuv me tub me nyuam os, nyob qab roob rau hauv roob, qab hav rau hauv hav, tsis muaj txiab xeeb txiab lam, tsis muaj txiab xeeb txiab nkeeg os, tsis muaj nim no ploj muaj tuag. Kuv nco fiv, kuv nco pauj na, kuv nco fiv kuv nco txhum, mas kuv yuav pauj nug pauj nqi rau nej tim tswv teb chaws xeeb teb tseeb xaws pham nas teb chaws 90 cuaj lub roob yog cuaj tus xeeb koob 70 lub dawg xya tus xeeb yawg xeeb dej xeeb av xeeb neej xeeb tsav. Pem ntuj yog nej cuaj peev nom, pem teb no yog yim peev tswv. Hnub no nej nyob qab zeb kuv hu mas nej nqis nroos rov tuaj teb lawm, nej nyob qab qho kuv hu mas nej nqis nroos rov qab tuaj hnov. Pem ntuj os, nej ncig tuaj poob nej pem teb, nej ncig los txog txiv laug Yaj peb ntxees kub peb ntxees nkaus yog tus no lawm. Kuv xyeev txog nej 100 lub yaj kaum xiab kaum plaub ntsuag sab txheej, 100 pob xyab, nco fiv nco pauj nej, nco fiv nco thum nej tim tswv teb chaws xeeb teb xeeb chaw xeeb txwj xeeb laug. Hnub no kuv ib ce 95 16 leej, 95 16 tus, muaj 128 nyob qab roob hauv roob txhua nrho. Noj qab huas huv noj dawb nyob zoo lawm, tsis muaj txiab xeeb txiab lam, tsis muaj txiab xeeb txiab nkeeg, tsis muaj ploj tsis muaj tuag, tsis muaj puas tsis muaj ntsoog. Nco fiv nej mas nco thum nej, nco fiv nej nco pauj nej na. Nyob qab zeb os mas nej nqis nroos tuaj teb, nyob qab qho nqis nroos tuaj hnov nej tuaj. Lees siav tsiaj siav txhuv na, nyiaj txiag nyob kuv ua tau, nim no rooj nyiag tshiab kub rooj kub tshiab khav nyob qhov no nej lees siav tsiaj siav txhuv na, ib pliag nqaij hno siav mas muab nqaij hno cob nej, nej noj kom txhij haus kom txaus, noj tsau haus qaug. Nej yuav rov qab mas nim no kuv mam li cob nyiaj txiag xyab ntawd na hlawv. Nco laug ua pa xyab pa ntawv rau nej nyob yaj ceeb tsis tsim nuj mus pem ntuj mas kom tsis nqi lawm. Nej xeeb teb xeeb chaw xeeb txwj xeeb laug, cuaj peev nom kaum peev tswv cuab, tug txwj kaum tug laug na, nco fiv nco pauj nco fiv nco thum nej na. Tua tau los? Ib chim tua, muaj qhov teeb nqaij hmo siav ces coj los laig tas ces mam hlawv cov xyab ntawd. Hu tim tswv teb chaws lawv tuaj lees txhij lawm ces lees siav tsiaj meej lawm ces yuav coj pais tua ntag na, yuav tuaj mus tua ua nqaij hno siav mam rov los hib dua na. Peb puas tau xa lub fais hauv na? Nkawd, yog tias nej do ntshav caij nej tsis muaj ib daim dab tsi los kem sis muaj plaub me es na. Hlawv xwb, cov no ces koj yeej dob tsev zoo li, cov no ces hlawv dab tsi. Hais lus rau, hais lus rau no los, hais lus rau. Hais lus no xa pais rau tais huab, tais huab xa qhob noom rau koj. Hais, tsis kam hais. Ua cas? Koj tseem cev ntsiag to. Tiag tiag mas nab thib mas yog wb thwj mas cia wb dim mas thiaj yog. Yog. Ua no zoo siab na. Wb raug wb qhov los wb haus tib si tab sis lwm hnub peb mus twv tom ntej kom peb muaj noj hais na. Nab haus koj ntxoov lwm na. Wb tau ntau nej txhob tu siab. Hais yog ntawm koj nrog peb noj nqaij. Tej zaum neb tsis yog tes yog tsis pom xwb. Twb hlab meej ces muab plhov ntawd, muab plhov, plhov dhau no ces kuam ces coj los ua laj xwm xwb ntag lawm. Xab maim no ces laj dav li tus no ces peb noj nyoos xwb peb tsis hau siav li na. Tsoo ci quav xwb. Koj puas nyiam tsheb los? Koj puas nyiam tsheb lwm hnub kom tais ua? Muab nyiaj los yuav lub koj. Ib pliag ho twv tus npua no seb. Tus npua nkawd yeej xaj ntau zoo tib si as yog. Koj muaj pes tsawg ntaus puas tau koj? 30 kawg yog. Koj muaj 30 lus na. Taws qhuav qhuav li no mas lawv cov no mas tag xab maim tshaj plaws li lawm. Qaum ntuj kag qab ntuj khw, xyoo no kab mob kab nkeeg, kob thuam noog zaws nce ntsis ntuj ntsis teb, tsa txij ntug tseev txij teb. Kuv cov me tub me nyuam na, nyob txhua qab teb qaum teb qab roob qab hav, kuv thiaj tau fiv txog nej tim tswv teb chaws pem ntuj. No ua ib tug npua thiab ib tug me ev thiab na. Tus me ev twb tseev tag ces tshuav tus npua na. Tus npua ces tseem tab tom yuav tseev. Puav leej yog ua yees tag nrho. Muab nyuam nqaij me ev ua kua na, muab nyuam nqaij npua ci. Los tom tsev, ob tug los tom tsev, yus kuv koj hnub vas thib 15 no peb tsev, vas thib 1 peb tsev tso. Ces yog muab tus twg kuv coj ces, yog muab tus twg kuv coj mus kaw ces los txog tom tsev no. Tus twg los txog tom tsev mas tham muab li na. Koj nyiam tus 40 tawm lab los tau, koj nyiam tus 20 tawm lab xwb los tau, koj nyiam tus siab qhav niam ho, kuv txhais tas kuv pab niam nyuj, tus no tseem siab dua kuv tus nyuam pav yog cas os. Tus pav mas kev loj no los. Kuv tsis zoo luag tej hais tias thoob txhij kom koj. Yog koj hais tias nqis ces kuv nqis kiag hov no ces muag no ces wb sib do hov no txog ces kuv pais tsheb qhuav thaum twg ces pais. Qhov kuv yuav mus ces kuv nyuaj kuv tus nyuj xwb. Koj puas paub hais tias kuv tus Hmoob no ces nyuj tau noj, nyuj tsis tau noj ces kuv yeej mob siab npaum cas no. Noj zoo xwb, tshaib heev ne, koj ntsia twb paub ne. Twb pawg laij mas. Koj tsis zoo nkauj no peb teb chaws no tsis muaj neeg muaj qhov twg kiag. Kuv tib leeg muaj xwb. Yog tus xav no ces ib tug 15 phav, ces kuv mus tau tawm. Npuab zoo npaum cas cov luam zog heev npaum cas ces nqa zoo. Tus kab tsib no mas noj mas qab tas sim neej ntxhov, qab tshaj kab tsib ntxwv, qab tshaj kab tsib, qab tshaj kab tsib ntxwv. Tab sis koj mus thua tam sim no ces cov zaub no ces mus ces yog tib neeg noj. Tus kuv yuav, Kwv rov lawm thiab. Tus twg noj ces leej twg hais nws tias ib yus kuv tus kab cia hais tuag ces kuv hais Me ntxawm, koj tseem kuv tus ntxhais luav thiab na, es ua sim neej na, koj txiv tuaj nyob teb chaws no 6 xyoo 7 xyoo na, ua mov no twb tsis noj cas. Thiab mas yog muaj tej qhov ntoo es muab coj mus tsheb mus nres ntws na. Nyiaj Yeeb thiab Nyiaj Txos, Nyiaj Yeeb xum Nyiaj Txos tab yog ob tug nyiaj ces Nyiaj Yeeb tais ces tam sim muaj ib tug xum, ces ib leeg ob khob cawv ces noj mov rau mov nej noj ces muaj cawv qhov twg ces los ib leeg tsa nrab kiag ces tus twg los kuv yuav mus tsa dab muab los wb haus, muab los wb haus. Ib leeg tsa nrab kiag lub ces kuv pais kuv pais tsis loj tsis tau kuv tub. Tsis kam, tsis kam, kuv tsis kam, kuv tsis kam. Ua li ntawd yog. Tsis kam, tsis kam. Nqaij siav na, nqaij ci, Phaj Tooj Zeb nkawd ob niam tub ci nqaij sab kawg kiag na. Yog ib sim txiv tub, hnub no kuv tuaj nyob teb chaws no kuv ho ua fiv tswv teb tswv chaw ces kuv tus nyiaj tub Nyiaj Txos los vauv pab ib leeg ntiav ces kuv ua tsaug na. Zoo siab tub Nyiaj Txos, ntxhais neb ua neej kom noj qab nyob zoo na, ua neej kom xyov hauv xyov seem, tu nyuj los kom nyuj sib nraus, ua nom ua tswv kom ua neej kom laus no na. Zoo li koj txiv hais lauj. Tiag lauj, koj tsis qhib los tsis hais tsis tiag, koj tus hav xwb, koj muaj kuv qhib mas. Nyiaj Txos, Nyiaj Txos. Ces lawv neeg tuag tod thiab ces twb tuag ib tug tom zos thiab na. Tuag sab zos tid na, nom tub tus ntxhais tuag no. Twb hais ntawd na, tuaj mas txawm tab tom tuaj yuav khau noog ne. Es ua cas tuag lauj? Nom tub, nom tub muaj ob tug nkaus xwb ntxhais na. Es ua cas tuag? Mob mob no los? Peb los txog ntua ces tab tom tuaj yuav. Tej tus ntxhais tiav hluas nkauj yawg laus as. Tab tom noj mov na. Ua no ces yog qhov thib tshaj plaws. Nqaij me es thiab nqaij npua na. Lam npias no twb yog niam no muab tso rau pov tej ces muab pov thiab no. Nyiaj Txos, Nyiaj Txos li, Nyiaj Txos, Nyiaj Txos Vwj, Ces pub tas ces hu xov tooj no yom. Peb cov nyab Hmoob Lis na, hu xov tooj tej xov tooj kuv lub xov tooj ces kuv tas kiag ces hais tias kom los koom lawv rooj no, mov ces nej koob mus koob los los tab sis Kuv tias npaj yog wb los lawm wb mam los, tag ces wb tiag ces neb niam tais hu los thiab. Ces koj niam tais Suav thiaj hais tias, lawv poj niam hais xwb, koj puas mus tsis mus thiab no. Poj niam hais xwb ces xyov kuv puas mus na, tab sis tsis mus los yog tab sis ces mam los, yog lawv poj niam hu xwb ces koj puas mus xwb. Neb xaus cov ntawd, neb xaus cov ntawd. Ces ib pliag ces niam tais thiaj hu los tias kom wb tuaj xwb no na ces wb ces mus ces lub ntsis ntoo ces ib leeg nyob ib sab. Los sab ces yog kuv mus ces yog tuaj los kuv tsis mus txog chaw no los hnub no ces kuv mas zaub kub nyuj ces kuv nyob. No dab laug Nkaj Neeb pauj yeem ces dab laug yuav rov qab los mus Xeev Khuam lawm na. Tuaj nyob tau rau xyoo rau teb chaws Nyaj no nyob rau lub hav Vam Nas no ces hnub no tuaj pauj lub yeem, ib lub yeem tshis thiab ib lub yeem npua tib si na, nqaij tshis nqaij npua tib si ua ke. Ces noj rooj mov no tag ces nkawd yuav los pem tsev na. Peb sawv daws nco nco nkawd, puav leej nco nco nkawd, txhua leej txhua tus nco ces sawv daws tuaj koom noj rooj mov. Ntiag los haus cawv los haus, hnub no hnub haus. Nej cov ntxuag nej tag xib cov niam tsev thiab sawv daws ua li no. Cov ci ci. Tag nrho thaum kuv tham lawm ces kuv tsis pub nej tham lawm. Koj thaij ntawm koj kom huab me los zaum qhov no thiaj pom thiab, huab no thiaj pom thiab. Tus kab mob ncig ntuj no, kab mob ncig ntuj no peb Hmoob tias kab mob ncig ntuj, tab sis lawv los lus tias COVID-19 no ces haib heev tshaj plaws. Ces nim no peb tab tom fiv lub ntuj pab lub teb pov, fiv ntuj fiv teb, peb muaj yeeb muaj tshuaj los peb ua, ho peb fiv ntuj fiv teb los peb fiv na. Koj niam wb tuaj nyob lub teb chaws no na, cov me nyuam na, tsev ntawm koj niam wb tuaj nyob tau rau xyoo lub teb chaws no. Tab sis xyoo no ces kuv tias wb laus tshaj plaws lawm ces wb yuav rov qab. Tab sis tej zaum mas koj niam txaus siab rov, tej zaum mas koj niam yeej tshua lub tsev no. Tab sis tej me nyuam muaj tsev yeej tshua lawm, yeej tsis npaum li cas ces kuv hais koj niam tias kom wb rov qab. Qhov ib, qhov los txog, txhawj txog peb tej me tub me nyuam, suav txij li uas niam no uas niam yug thiab kuv yug na yom, 2019 2020, 21, 22, ces peb leeg nyob xeev ntuj xeev teb no. Xyoo no ces txhawj tshaj plaws, lam ua ib tug txiv neej yawg nyob tab sis kuj muaj poob thav tias xyov yog li cas li cas na. Hais txog tus kab mob 19 no ces cia tau txiv lub yeem no, txiv lub yeem no ces txiv lub yeem pov hais tias, txiv lub yeem pov hais tias yuav mus ces kom mus nraum plaub nraum peb, peb ces yog nej tham ntau kuv tsis tham lawm. Yuav tham rau tej me tub me nyuam. Ces txhawj tshaj plaws, cia tau fiv lub yeem nyob qhov no. Hnub no peb muaj ob lub yeem no, ib lub yeem ces xyoo no ces peb ua lub neej nyob no yom, xav muaj tsis xav pluag, xav ciaj tsis xav tuag. Cas xyoo no peb cov qhiav daj qhiav tuag, ces koj niam kuj tau tias qhov tsis ntuj tsis teb pov, ces wb mus lub yeem ntag, ces yog pov peb cov qhiav ua kwv ua tij ua peb ua chaw nyob ces kom pov kom txhob tuag ntxiv lawm. Rau qhov no kuj raws li lub siab lub ntsws xav. Cov kab mob ncig ntug kab mob 19 no yom, tu siab tshaj plaws. ua ib sim neeg nyob mas xyov yuav tuag los yuav ciaj na. Ces thiab me thiab rau los tias thov fiv lub xyoos, fiv lub xyoos ces hais lus mas xab phob tias pov peb tsev neeg no, pov peb tsev neeg txij li puv yug, niam yug hais no xav, kom pov kom tau, txhob muaj kev ploj kev tuag kev puas kev ntsoog. Ces los txog hnub no caij nyoog txog hnub nyoog tid, peb tau muaj khoom pob thaiv na, muaj khoom pob thaiv, ua tau ib pluag mov li no, ob lub yeem, ib lub yeem ces lub yeem pov peb cov qoob cov loo na, ib lub yeem ces lub yeem hais tias kom peb txhob raug COVID 19 es peb txhob ploj txhob tuag no yom. Ces hnub no peb khaub tuag tus cov peb muaj me ntsis me ntsis, tab sis peb tsis muaj plaub tuag hais no xav. Ho tej qoob tej loo no hais txog kwv tij neej tsa qhov tooj yam cas muaj li cas li, tab sis peb tej kuj me ntsis me ntsis xwb. Ces yog yuav muaj hais tias kom yus zoo ib leeg kheej tsis zoo, nais pab ua xaj no nej tsis paub kuv no kuv paub pab ua xaj tas lawm. Ces peb kuj zoo xuaj 50 thiab 50 no ces ua kev zoo siab. Hnub no peb tsis caw kev neeg kev tsov na, peb caw peb tej txiv tej tub, tej kwv tej tij. Koj tuag lawm ces kuv kuj mus poob, kuv tuag koj kuj poob ces peb mam caw no. Yog tsis no ces tsis caw na yom. Ces peb cov niam tub txiv tub sawv daws peb mus ob tswv puj tsoom, tswv puj tsoom thib ib ces yog pov peb tsev kwv tij txiv tub na kom txhob muaj ploj muaj tuag na. Tswv puj tsoom thib ob ces tej qoob tej loo tham ma das xwb. Ua li ntawd ces hais li no xwb. Ua li ntawd. Kuv haus ib lub cag, hnub no nce dab nce qhua tsis nyob teb chaws no, tab sis kuv tuaj nyob teb chaws no, hlob los kuv npus xas tswv teb tswv chaw hlob, npus yau los npus xas tswv teb chaw yau. Ces kuv tsuas tham npaum li xwb ces peb haus me me cawv no ces tso rau ob tug txiv cawv nkawd tham, Ces zoo siab no kuv ua koj kwv los kuv ua no thiab kuv ua tub no zoo siab. Yog kuj yog luag tias tau siv los mus pov nim no khaub khuas tsev neeg, yog tau tej qoob tej loo, yog dhau li ntawd mas nram ib ob tuaj los tias qhov kom tias luag hais tias nco hiv ces nco pauj, nim no pauj tag lawm ces nim no tsis tshuav dab nuj dab nqi dab tsi lawm na. Luag tias ua neej nyob luag tias dab ces tau txaj muag li luag thiaj los hais yom, tab sis hnub no pauj tag peb tuaj noj tuaj haus tag ces hnub no ces pauj tag tsis tshuav neeg twg nuj twg nqi na. Kuv ces kuv no kom sawv daws koj nyob zoo dhau li no lawm los zoo siab kawg li no ces kom sawv daws paub tias hnub no peb tau tuaj noj tuaj haus ces noj haus tag ces li ntawd. Peb cov laus ces peb tsuas tham, peb tau ib qho npias tau ib qho npias li na, tau los na. Ua pog ua yau ua niam ua txiv na. Li ntawd, li ntawd. Ces peb yog tuaj niag cov ntxuag no me sab qab li cas, tuaj kiag ntag. Ua li no na yog. Ua li no na, nyob li hnub no kuv thiaj ua koj zoo siab tshaj plaws. Ua li no yog cov niam cov txiv, cov tub cov tij, zoo siab tshaj plaws, kuv muab tshwj xeeb. peb los cia ua tib leeg nyob nws tes. Ua li no na. Tej no yog thaum kem thiab tsis kem thiab, yuav muab thaum ua ob lo lus hais li no yom. Kuv twb hais ib lo lus rau koj ne. Lub no. Koj niam yog ib tug kuv ib tug tab sis mas nco ntsoov hais tias ua neej nyob. No yog txiv thiab niam tij Nyiaj Pov nkawd. Xyoo no yuav sib ncaim pais, niam tij Nyiaj Pov nyob teb chaws Nyaj ho txiv yuav nrog peb pais Thoj Vias, peb Thoj Vias na. Xyoo no mas tus twg tus kho siab kawg. Pauj lub yawm no ces tiav hnub no tsis muaj xeev muaj lus, dab los tsis muaj plaub muaj ntug, neeg los tsis muaj plaub muaj ntug, neeg los tsis muaj. Txhob quaj na, xyoo no nyias yuav mus nyias tus tu siab lawm. Lub cawv thib ib ces